unboxing little live pets. Ini tuh panda, guys. Ini ada try me nih. Use the pacifier. Over 25 sounds and reaction. Jadi ini kita bisa kelitikin, bisa dibungkus, juga bisa ditidurin. Namanya Petrus the Panda. Kita buka yuk. Coba lihat dulu itunya. Kita coba nih lepas pacifier-nya. Cozy Dozies Little Live Pets. Ini lucu. Gimana? Nah, ini bisa ngorok juga. Coba lihat. Terus? Ih. Kok bunyi ya? Emang bisa. Sekarang kita buka ya. Oke. Kita coba masukin pacifier. Matanya juga buka. Dia bisa kebuka sendiri. Nah, kita coba ya. Lucu.